God. May the Lord God bless you. Happy birthday. Ilang taon ka na? Wala. Bangon na galing kami hapon pa. Obong. Birthday mo ba karon gid ba sa atong birthday mo ba? Na. Bangon ran. Handa may manok ko na. May man. Iyawan mo ba daw ang manokar? May itip, may bihon, may tinulang manok, may adobo. May yun, kag juice lang. Amo lang na ang handa sa mga pobre. With Mother Earth. Happy birthday, Mang. Mang, happy birthday.